video pertama aku ya. Ini aslinya aplikasinya mamaku, tapi dikasihin ke aku, tapi akunnya tetap akunnya mamaku. Hari ini aku mau unboxing penutup mata unicorn, dan Kalau tidak ada, lanjut part 2. Jangan ya, lupa jadi lihat, paketnya belum datang semua ya. lihat. Part 2-nya. Nah, terus ada salah satu temenku yang juga mau paketnya datang. Namanya itu Alan. Halo, Cek YouTube-nya dia yaitu Soimrona. Dan aku masih nunggu nih, aku nggak tahu paketku udah datang apa enggak. Jadi aku mau ngelihat itu nanti kayak apa unboxingnya. Don't forget to like, comment, and subscribe ya guys. Dan follow Instagramku Sally Erliana. Dan juga follow my Facebook Tinda Wardani. Dan juga Sally Erliana. Dan bye. Aku see you in soon. Bye. Hai guys, sekarang aku akan menunjukkan mobilku. Ini ya mobil monsternya. Kayak gini. Ada yang ini. Keren banget sumpah Ini. mobilnya. Bye, see you soon. Dadah, bye-bye. Bye. Don't Bye-bye. forget to like, comment, subscribe, and share. Jangan lupa lihat apa tuh Instagram kita. channelku ya. Bye-bye. Channelnya Soimrona. Bye, see you soon.